Ami etu bahut manu eneka ase, morisile aru ji uthise. Etu manu toh aru ekbar toh moribole he hoi jai ase. Eneka mori kene ji uthia manu bishi ase. Kintu ultimately moribole he ase. Kintu ekdom namori kene ja tu Enoch tai he jai ase, namori kene heaven te jai ase. Aru Elijah jai ase, namori kene. Aru etu ekta priest ase, Melchizedek koi kene. Tai bi namori kene ja he ase, tai laga toh jonom kotha bi koa nai, moria kotha bi koa nai. Tai bi Melchizedek bi namori kene he jai ase. Eneka kori kene tai khan tinjon toh namori kene jai ase. Aru 4 number te ahia wala tu ase, ami khan Christian manu khan Jisu ahia time te ami khan rapture te namori kene thakia khan ami khan namori kene change hoi kene ami khan jabole ase. Praise Lord. Aru ami khan Christian koria tu etu rapture tu miss nahobo nimite, rapture te jabo paribo nimite ami khan Christian kori ase de. Christian koria tu etu dunia te dhun hobo nimite nohoi. Christian koria tu etu dunia te 80, 90 buri bura tak thakibole karne nohoi. Ami Christian koria tu rapture tu miss nohobo nimite. Rapture time te apuni mori thakile bi apuni rapture te uthi jabo para hobo lage. Praise Lord. Aru hopeful ase, ami khan laga time te, ami khan laga generation te he Jisu Kristo tu ahibo nisina ami khan signs khan tu dikhi paise. Earthquake hoi ase, bimar hajar kisum kisum ahi ase, nation nation, desh desh lorai hoi ase, aru etu ban pani hoi kene manu khan etu moria log pai ase, aru Isor la bachan tu dunia bhar te pahunchi ase, aru etu ama baba ke ijjat nidi kene manu khan jai ase. Eneka kuri kene etu Jisue koi kene rakhia, Isor la bachan te koi kene rakhia tu hoi ase. Matlab, Isor tu anytime ahibo pare. Praise Lord. Aru ajikali ekta prophecy olai ase. Aji kiman tarik ase? Aji 16 ase hola na 15 ase? 15 na? 15 ase. 18 tarik te, 18 te rapture hobo buli eneka YouTube te pheli ase. Tetya etu tu misa hobo, karon kile, Isor la bachan te tu koise, Isor tu ketia ahibo gom napai. Nobody knows. Even Jisu himself bi najane koise, angels khan bi najane koise, khali Baba Malik Jehovah he jane. Time homoi tu dia nai. Etu 18, etu September te hobo, etu tu no, etu tu ekdom eneka tu time tu najane. Kintu who knows? Etu ek din 18 nohoi kene etu age age bi hobo pare na. Aji rati bi hobo pare, kali morning bi hobo pare, 17 September te bi hobo pare. Who knows? Ek din te bi hobo pare, ami khan najane. Kintu particular time bi di kene jane. Etu karne YouTube te manu khane koi ase kini alarm nahobi, chinta nahobi, ek din te tu nahabo. Alarm nahobi buli nakobi na. Even etu age te bi ahibo pare to. Ready kuribi kobi na. Be alert kobi na, soku khulibi kobi na. Aru apni koi je chinta nokoribi, ek din te tu nahobo koise. Ai, nahobo pare. Eneka time tu dia nai, kintu etu laga age te hobo pare. Etia ami khan, etia Isor la kotha koa time te, hunia time te ahibo pare. Time tu hoise to. To manu khan tu imane chinta ase, YouTube te moi saise ki chinta. 18 ek din te tu ketia bi nahobo. Karon kile Isor la bachan te koise ek din tarik homoi najanibo koise. Tarik homoi tu najanibo koise. Kintu anytime ahibo pare. Apuni expect nokora time te, akha nokora time te ahibo pare. Koise to. To tate apuni ki etu nisna kotha koi ase? Oh, ami khan najane. Praise Lord. Etu karne rapture tu miss nahobo lage. To, koa nisna tinjon manu tu namori kene jaise. Elijah, Enoch, Melchizedek, kotha kotha. Aru etia ami khan last din te Christian manu khan namori kene jabo koise. Etu tu Bible te proof ase de. Praise Lord. Hallelujah. Last time te ami khan koisile ki manu khan dui dui moria manu khan kun kun ase? Kun ke mori kene ji uthaise? Who was raised from the dead? Who were raised from the dead in the New Testament and in the Old Testament? New Testament laga time te ami khan last time te koi dise. Etia ami khan Old Testament time te kun ke morisel, etu moria pra uthai dise. Etu khan la kotha kuri jabo mon ase. Praise Lord. Shuru kuri jabo. Ami khan First King te jabo. First King chapter 17, 17 to 24. Yate Elijah pra ekta bacha ke ji uthaise. Morisele, ji uthaise. Yate ami khan poribo 17 following. Now, 1 Kings 17, verse 17 following. Now it happened after these things that the son of the woman who owned the house became sick, and his sickness was so serious that there were no breath left in him. So she said to Elijah, "What have I do with you, O man of God? Have you come to me to bring my sin to remembrance and to kill my son?" And he said to her, "Give me your son." So he took him out of her arms and carried him to the upper room where he was staying and laid him on his own bed. Then he cried out to the Lord and said, "O Lord my God, have you also brought tragedy on the widow with whom I lodge by killing her son?" Praise Lord. Yate maiki manu ekjon widow ase, etu tai la mota bi muri jaise. Tai laga chokra, iman dangor chokra ekta thakise. To etu manu tu, bacha tu muri jaise, bimar pra muri jaise. Etu pra Elijah logot te jaise, Elijah, man of God, Isor laga manu, kele apuni ahia pra moi laga pap tu yat ahi jaise to, aru moi laga pap pra moi laga bacha tu moribo logia hoi jaise. Eneka kele hoise ho? Moi laga pap nimite moi laga bacha tu kele moribo logia hoi jaise? Karon kele, etu Elijah tu jeta bi etu laga bosti te, town te jaise koile, etu maiki manu laga ghor te he bohe, widow manu ase. Hole bi tate tai bohi jai. Aru tai nimite, etu Elijah nimite upper room, duita store hobo tai laga ghor tu. To upper room te etu man of God nimite, etu Elijah nimite rakhi di thake. Aru tate tai thake, tate tai khai, eneka thakise. To eneka hoi kena thakisile. Maiki manu bi bishi respect kore, bishi morom kore etu Elijah ke. Hole bi tai laga bacha moria nimite to Elijah logote complain kuribole hoi jaise. Karon kele, moi to papi manu ase, moi to ganda manu ase. Itya moi laga pap nimite moi laga bacha tu moribo logia hoise. Aya, ki hobo na, eneka mane, maiki tu kandi kene tai logote, Elijah logote complain kurise. Tetya Elijah he koise, "Bacha tu anibi." Tai laga bacha thori kene ja tu, moria bacha tu thori kene jaise, maiki manu tu, widow manu tu, tai laga hat pra bacha tu tai loise. Loi kene jote tai ghumai thakise, Elijah tu etu room te loi jaise, tai laga upor te bisna te rakhise koise. Praise Lord. Aru tai he Isor logote jur jur pra tai prarthana kurise, tai kandise, "Oh Isor, kele etu nisna aru maiki upor te etu nisna dukh tu kele anise ho? Etu bacha tu morai kene," eneka tai he prarthana kurise, hudise Isor logote. Aru tai he tai laga body upor te eneka body tu, dead body tu rakhise, tai laga upor te eneka tai humai kene tai he tin bar prarthana kurise koise. Praise Lord. Isor ke koise de, "Moi prarthana kuri ase, etu bacha laga atma tu ghuri ahibole di de," koile. Praise Lord. Tetya tai eneka tin bar, mane tin bar tai prarthana kurise, bacha laga dead body upor te tai humai kene, "Etu bacha laga atma tu aru ghurai dibi, Prabhu," buli tai prarthana kurise koise. Praise Lord. Then the Lord heard the voice of Elijah, and the soul of the child came back to him, and he revived. And Elijah took the child and brought him down from the upper room into the house and gave him to his mother. And Elijah said, "See, your son lives." Then the woman said to Elijah, "Now by this I know that you are a man of God, and that the word of God and the word of the Lord in your mouth is the truth." Praise Lord. Hallelujah. Eta Isor he Elijah laga ta prarthana tu hunise koise, aru etu bacha laga atma tu ghuri ahise, tai laga badan te, aru tai jinda hoi jaise koise. Praise Lord. Etu piche te Elijah tu tai laga bacha tu, moria bacha tu jinda hoi jaise, etu uthai kene, tai laga bisna pra tai uthai kene, aru tai laga ama laga, etu maiki laga ghor te loi jaise koise, ama ke tai laga chokra tu dise koise, "Lo, apni laga bacha tu lobi," buli. Etu jinda bacha tu lobi, eneka Elijah pra ama ke di dise. Tetya maiki manu pra tai ke koise, Elijah ke, "Etia he moi biswas kurise de, apuni to hosa ke bi Isor laga manu ase. Ha, aru apuni laga kotha to hosa ase koa to biswas kurise," koi kene believe kurise koise. Praise Lord. Hallelujah. Manu morisele. Morisele Elijah pra prarthana kurise. Aru Elijah laga prarthana tu Isor pra hunise. Aru Isore huni kine itu bacha tu jinda kurai dise. Praise Lord. Kiman bi miracles ase ho, itu hi moi kobole mon ase. Isor la bacha khan logote, Isor la manu khan logote. Moria bacha ke, moria manu ke jinda kuri dibo parise Isor he. Ami khan laga Isor, Baba Malik Jehovah pra moria manu ke ji uthaise. Apnar moi la problem kiman dangor ase ho, Isore nahuni dibo neki? Apni la komor bikhai ase, apni la soku bikhai ase neki? Bokor bikhai ase neki? Ki bikhai ase? God can heal you. Praise Lord. Isore heal kuribo pare de. Isore apnar moi ke bhal kuri dibo pare. Gari bi pra problem pai ase neki? Toka poisa la problem ase neki? Ki problem ase? Isor logote kobi na, mon di kine, kandi kine kobisun, Isore definitely huni dibo de. Praise Lord. Isor moi dukh te ase, dibi na kore, tele, kele tai nai huni dibo. Mori kine thakia, atma jai ja, itu kele gurai matia nise to Isore. Isor laga manu pra. Aru Isor huni dise. Etia etu widow, tai laga mota tu mori ja, ekta hi chokra thakise, mori jaisele. Kintu Elijah he prarthana kurise, Isor logote, "Please, tai laga atma tu gurai dibi," buli. Isore huni dise koise, tai laga atma tu guri ahise, tai laga badan te, body te ahi jaise, jinda hoi jaise. Kile bai? Etu piche te tai laga ama logote jinda bacha tu gurai dise. Ama pra dead body, moria bacha tu loisile, etia jinda bacha tu di dise. Thik ase na? Praise Lord. Dusra dhorom kitab te etu nisna kotha likhise na likha nai, ami khan tu najane. Kintu ami khan la dhorom kitab te etu khan likhi rakhi ase de. Aru etu misa kotha nohoi de. Etu hosa kotha ase. Jitu ami khan koise na Elijah namori kini jaise pa heaven te, etu he etu miracles tu kurise. Hoile bi next day tai laga chela, tai laga student ekta thakisele, Elisha koi kine, tai bi miracles kurise. Praise Lord. To eneka kuri kine moria bacha ke Isor laga manu pra, Isor laga prophet pra, Elijah pra jinda kuri dise, aru Isor laga di dise. Praise Lord. Then ami khan next te jai jabo, ami khan Second King te jabo. Second King chapter 4 pra 18 to 37 te sai jabo. 17 bi milabo. Yate Elisha he. Etu Elisha he Shunammite laga. Shunammite laga bacha ke bhal kurise koise. Praise Lord. But the woman, 16, 17 bi sabo, 15 bi sabo. So he said, "Call her." When he had called her, she stood in the doorway. Then he said, "About this time next year you will embrace a son." And she said, "Now, my lord, man of God, do not lie to your maidservant." But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come, of which Elijah had told her. First te sabo, Elijah jote bohi thake, etu maiki ako logote bohi thake. Tai logote, tai pra eku dibole nai, Elisha ase de etia tu. Tai eku dibole nai aru tai koise ki, "Oi, maiki manu, ahibi," bole matise. Ahia piche te tai koise ki, "Next time iman time te apuni tu garbhati hoi jabo, pregnant hoi jabo," eneka koise. Maiki manu pra koise, "Isor laga manu, moi ke misa kotha nakobi ho," bole. Kintu tai he koa nisna, tai conceive hoi jaise, garbhati hoi jaise. To eneka kuri kine Isor laga blessing pra he etu bacha tu tai pai thakise koise. Praise Lord. Kintu ki hol, when the child grew, bacha tu dangor hoi jaise eneka. Now, etu ekdin hoise ki, etu bacha tu tai laga baba logote jaisile, baba khan tu dhan tuli thakise koise. Eneka kura time te, tai tu, tai baba ke koise, "Moi matha bikhaise ho," bole. Tetya tai servant ke koise tai baba pra, "Etu bacha tu ama logote loi jabisun," bole. Tetya ama logote anisile, aru ama logote thaka time te, tai tu mori jaise koise. Praise Lord. Tetya etu maiki manu tu tai la mota logote koise, "Please, moi logote ekta mota manu Dibi jawan ekta aru donkey ekta dibi. Moi jabo, man of servant logote, Elijah logote jabo koi kene tai tu jaise koise. Praise Lord. Tetya eneka kuri kene tai tu jai thakise, jai thakise. Tetya so hoise. Itu new moon bi nohoi, Sabbath bi nohoi. Kot jai ase? Ai, bhal ase, moi jabo koi tai tu donkey logote aru mota manu ekjon loi kene tai dujon tu jai thakise koise. Jai thakia time te Mount Carmel te man of God jote bohise tate. Aru tai logote dur pra man of God pra dikhi paise maiki manu aha tu. Itu pra tai he tai la servant ke, itu Gehazi ke koise, "Jabi, ki nimite ahise itu maiki manu tu? Kiba khobor lobi tu," bole pothaise tai la servant ke. Tai la servant tu jai kena ase, "Ki problem ase? Keneka ase? Mota bhal ase na? Bacha bhal ase na?" "Ai, eneka eneka ase," bole. Ahi jaise, ahi kene koise ki, tai bacha tu mori jaise to, tetya pongchi kene ahi jaise koise, "Ki hoise?" bole, tetya hudi huda kura tetya koise, "Moi la bacha tu mori jaise." Aru yate tai bi complain kuri bole ase. So she said, "Did I ask a son, my lord? Did I say, do not deceive me? Moi apuni pra bacha mangisile neki, Isor, moi, Isor la manu? Aru moi koisile na, moi ke nathokibi buli? That means apuni he moi ke bacha tu di kene, aru bacha tu kile morai ase?" Bole ako maiki manu bi, age maiki e complain kori nisna, itu maiki pra bi complain korise koise. Praise Lord. Eneka complain korise. Tetya tai he koise, then he said to Gehazi, "Jabi, itu moi laga staff, stick ase hobola. Itu loi jabi, itu apni hath te. Aru itu kun manu log pale bi, kun ke bi halo hai na koribi. Sida jabi, sida jai kene itu moi laga itu dia staff tu tai laga opor te, bacha laga matha te rakhibi," koise. Tetya itu Isor la bacha, itu bacha laga ama tu koise, "As the Lord lives and as your soul lives, I will not leave you." Kintu koise ki, "Nai, nai, moi hole bi moi apni ke nacharibo." Tetya he arose and followed her. Tai la piche piche te. Now Gehazi went on ahead of them and set the staff on the bacha dead body laga opor te tu stick tu tai rakhisile, kintu bacha tu uthia nai koise. Tetya 33 sabo. When Elisha came into the house, there was the child lying dead on his bed. He went in there before, therefore shut the door behind the two of them and prayed to the Lord. And he went up and leaned on the child and put his mouth on his mouth, his eye on his eye, and his hand on his hand. And he stretched himself out on the child, and the flesh of the flesh became warm. He returned and walked back and forth in the house, and again went up and stretched himself out on him. Then the child sneezed seven times, and the child opened his eye. Praise Lord. Eta etu Elisha tu jai kene, tai la servant ke pothai asile, hua nai. Etu pra tai nijor jai kene dead body opor te muk tu muk te touch kuri, soku tu soku te touch kurise. Eneka kuri kene exactly dead body opor te tai tu humai kene thakise koise. Tetya tai olop gorom tu ahi jaise koise. Praise Lord. Aru tai tu etu room laga majo te aha ja kuri thakise, prathana kuri thakise mane. Aru jai kene same tu aru kurise, tetya eneka aru kurise, to etu tai la body tu uthise, aru tai he sneeze kurise koise. Kya ene sneeze kore na, etu nak pra kiba khula jai na, eneka kurise koise. Praise Lord. Seven times kurise koise. Aru bacha laga soku tu khulise buli koise. Praise Lord. Yate ami khan etu detail etu piche te apni ami moi poribo pare, kintu yate ami khan janibo mon tu bacha tu morise. Morisile tai, khotom hoisile. Tai la servant Gehazi pra kurisile, hua nai. Ami khan ekta tate gom pabole mon ase. Gehazi tai la servant jai kene kurisile, hua nai, to kile hua nai? Karon Gehazi to faithful nai ase to. Tai to last te na leprosy pai kene morise to Gehazi to de. He was not faithful. Jodi faithful thakise koile ki jane, etu tai laga master koa kotha hisab te hobole bi para, kintu hua nai. Karon kile tai to unfaithful thakise. Etu pra etu general ekta ase na, tai laga leprosy tai bhogise to. Karon kile tai gift khan tu eneka eneka koi kene tai nijor chupai loa nimite. To eneka kuri kene tai nijor Elisha tu jai kene bacha la upor te soku soku milai ase, muk muk milai ase, eneka sob kura piche te, 2 din ba 3 din ba kura piche te bacha tu first te tu gorom hoise koise body tu. Karon dead body tu thanda hoi jai, kintu gorom hoi tu moria nai, eneka ase. To first te tu gorom hoise, aru second time te tai la etu hichki na ki koi, etu ulaise koise, seven times. Ena koi kene tai la soku tu khulise koise. And he called Gehazi and said, "Call this Shunammite woman." Eh, etu maiki Shunammite maiki tu matibi. Aru tai ke matise, aru tai ahise, aru koise, "Cho, apni la bacha tu loi lobi." So she went in, fell at his feet, and bowed to the ground, and then she picked up her son and went out. Aru tai la theng niche te tai worship kurise koise, aru tai la bacha tu tai uthai rakise koise. Praise Lord. Morisele, khotom hoisele. Dead body tu jinda kuri dise de, Elisha pra. Elisha pra jinda kuri dise. Praise Lord. Hallelujah. Eneka ami khan Elisha laga time te ekta bacha ke bhal kurise. Aru etu Elijah laga time te ekta bacha moria wala ke bi bhal kuri dise. Ami khan duita bacha mori kene jinda utha tu dikhi paise. Etia ami khan last te jai jabo. Ami khan sabole mon ase etia to Second King chapter 4, chapter 13. Second King chapter 13, 20, 21 sabo. Second King chapter 13, 20, 21. Then Elisha died, and they buried him, and the leading bones from Moab invaded the land in the spring of the year. So it was, as they were burying a man, that suddenly they spied a band of raiders, and they put the man in the tomb of Elisha. And when the man was let down and touched the bones of Elisha, he revived and stood on his feet. Praise Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise Lord. Elisha to morise. Aro eneka time te Elisha la tomb osor te aro ekjon manu ke bari kuribole ase. Tai ke puti dibole ase. Eneka time te tai khan dead body loi kene ja laga time te dikhi paise ki etu dushman khan to ahi jai ase. Dushman khan ahia time te tai khan to dead body tu namai kene rakhi dise, tai khan polai jai ase. Kintu dead body tu ki hoise, dead body pra Elisha laga bones te, hadi te touch hoi jai ase. Touch howa pra tai jibit hoi jai ase koise. Praise Lord. Moria wala, Elisha tu morise to. Hoile moria piche te bi tai laga body etu hadi pra kam kurise. Tai laga hadi te dead body tu log paise, touch hoise, jibit hoi jai ase, khara hoi jai ase koise. Praise Lord. Etu nisna miracles tu ami khan na yad kuribo lage de. Ami khan evangelist missionary hisabe ketiaba moria manu log pao, ketiaba bimar manu log pabo pare. Isore jetia jabi kole jabo lage, doubt nokuribo lage. Elisha laga hadi tak pra bi manu ke jinda kuraise. Asorit ase na, miracles ase na. Manu khan to dushman ahia pra body tu chari kene polai jai ase, body pra etu Elisha laga bone, mori ja laga hadi te lagise, jinda hoi jai ase. Praise Lord. Hallelujah. Iman bi dangor ase ho Isor la. Isor la servant ke iman powerful kuri dise. Moria piche te bi tai laga hadi tak bi kam te ahise niki manu jibit kura to? Eneka hoise de. Praise Lord. Aji tu etu he koi thakise ki Old Testament time te aru bi bishi thakise opra, kintu etu tinta tu moi pori paise, etu moi apni khan logot sharing kuri ase. Mori kene thakia khan ke jinda kuri dibo parise de. Aru etu khan tu morisele tu na, aru jinda hoise, kintu buri bura ahi kene kintu moribole ase. Moribole ase. To Bible time, Old Testament te manu mori kene ji uthise, mane dui dui bar kun morise, etu ami khan aji discuss kurise. Etu khan ke sai ko, Isor sabke blessing dibo de, tumi praise kuribo. Praise God. Praise.